Mkali wa live music. Mkali wa live, mtoto wa The Fighter Production. Ndo mimi sasa. Yes I. Kana begira nyuma urashaka kugira cheers. Cheers, cheers. Begira nyuma urashaka kugira cheers. Cheers. Yaka. Patrick, open mic. Cheers. Magari cheers. Cheers. Yes sir. Kauli kumaliza cheers unakunywa. Kitia chini unaharibu. Bia. Kunywa bia. Nuko rero nibaza ko ngo abatamvyi baneza barakurikirana kubera ko mushobora kuba mufise akazi kenshi nkuko manager bivuze je ndaza ndacanga kubera arabundi irundira amatungo ikirundi muri The Fight banyigije ibintu byinshi n'igiswahili ni sawa nyaka ni ko sawa kabisa nyaka nyingi nuko rero babi babwiye nanje muvanda bisubiramo mu kirundi umwaka mwiza nico nari kumva ko twohera ko hama ndabwire nti mwakoze abashoboye kwashika nibaza ko mwabimenye plus tard ariko nyene niko bimeze muri The Fight dufise ingorane imwe iyo twiyumviriye ikintu tuba dushaka kugikora Ingorane? iyo ni ingorane bivana n'uwumva canke n'ubutahura. D'accord. Nuko twaraciyumviriye turavuga tuti uko biri kose nitwobura uko tubigenza mugabo reka dutangura umwaka tumeze neza. Igenekerezo rya 15 kwa mbere ni ikimenyetso ciza nuvuga ko tumaze igice cy'ukwezi dutanguye umwaka wa 2023 ama turavuga tuti kubera ko ama projet canke imigambi ari myinshi muri 2023 tukaba tubona n'umwanya kuri The Fighter ugiye kuba muto cyane bizava bitugora ariko muri uwo mwanya muto nyene ndio twavuze tuti twogerageza tukavugana canke tukifurizanya umwaka mwiza n'abashobora gutuma amajwi yacu ashika kure hashoboka canke ama image yacu amasanamu yacu ashika kure hashoboka bo nabo ni mwebwe bivuga ngo nitwaje ngo tugire ngo amajambo oya uko mwabibonye ni ku enjoy uryoherwa umuntu agafungura agasoma ariko avuga mu kirundi ngo ubunyegeri buyagira ariko rero nitwaje kuyaga oya twashatse ko dusangira ariko nyine nta rubanza rutagira ijambo namwe muca mu vyumva nuko gusa ikintu nk'iki je namye ndavugisha manager namwe ndiko ko tukigira kirekire fuko kiba kinini cyane hama acara binyemerera batizofata umwanya mwiza muri karandiriye barabe neza fata umwanya tubahamagare hakiri kare namwe mwipange nimba ari ujye umunyu awujye nimba ari uvuga ati ubungiye kumara indwi zitatu nisonzeje hama tuje turaba ahantu kuri plage heza tugira ikintu cha picnic aba journaliste na The Fighter kibi kintu kinini gisumba aha ico manager yacemeye kandi ni muntu mbere yo kugira ngo umuziki wacu ushobore gushika kuri hashoboka nuko rero jewe hano narivize byinshi no vuga mu kubera ko twaje kuryoherwa katubandanye kuryoherwa mugabo hano sha hano James umuzinga w'abantu kano kantu nibaza ko mukabona fungwa tol oya isaho rero irimo projet 2023 gushika muri 2000 sinzi mugabo vuba cyane nibaza ko manager agiye kuzokora ibishoboka hama abahamagare bayugurure rero tuyugurure muirabe umuntu abahe imigambi yose ariko nshimye kubikora uko kubera ko arabavuga ngo Vichou muri The Fighter baramurozi famba n'umurozi famba yagize jewe n'abantu mwe abanzi neza naja muri Saint Michel no mu gitondo natswe gucererwa niryo ryambere byari bimbaye cenda genda gusenga ameze neza cyane bakarikiwe n'ingwara voma je ni kumwe n'Imana amen nuko
novuga ni amasezerano ya Vichou na The Fighter nonga harimwo ari nacyo gituma iyi marete mubona isigura byinshi ndayimuha manager nibaza ko ngomba kuyiguha kugira ngo kibe nk'ikimenyetso cy'uko twuguruye umwaka wa 2023 nka manager ukoreshe Vichou uko uvyumva apana uko abantu babishaka oya koresha Vichou uko uvyumva uko abavuga uko uzonkoresha kose bategeka kuvuga niba akoresha muri ya systeme yanje baravuga niba akoresha muri iyi systeme yamuhinduye no kuvuga ko rero ubu tugomba gukora ico umuziki udusaba apana ico umuntu adusaba uramwihaye wese jewe ndabivuze iyi marete rero abashimeshe uyigumane nk'ikimenyetso cy'uko n'amasezerano yose wifuza kumenya amasezerano ya Vichou azoje kumubaza manager hano azomubwira vyinshi mugabo ndazi yuko mugiye kumva vyinshi kuko ama management menshi ariho ngaho ubundi turayumva ariko hari n'igihe tutamenya irengero rya mwamwe mugabo Vichou arahagaze ngaha na manager wiwe ubu hagiye kuza ibikorwa bikomeye nkuko mwabonye imponjo YouTube video turi mu Rwanda ubu akari nyuma nababwira ko gahinda uko rero umwaka mwiza yakazi umwaka mwiza rero musome musubire amakuru muri The Fighter tumeze neza ngira ngo na studio bazocafata umwanya wo kulansa neza nibira studio nubirakora ngaho ni barayilansa nta n'izindi fise kwani baza ko mwebwe aba journaliste y'umugomba kugira amazumwaka umwaka n'iminsi mike numva ko muri The Fighter ibihari byo gutangaza kuri mwebwe ni byinshi mugabo umwanya wabaye muto ariko kandi tongera kubifuriza umwaka mwiza mubandanye mugasoma nimwave musaba kongeza kubera nta kosa rihari ni muhira manager ngira araza kuvyumva nimwe abivuga mu Giswahili aravyumva no mu Kirundi ni ico ataza kumva ndakimubwira Kirundi ndacumva gose muganda ziko nawe nyiri Kirundi acumva bikwiye nimwongeza arabongera nimutongeza naho muzoba mwanya sinzi murabizi naho nuko itugira amahoro n'iterambere y'umuziki w'Uburundi Nyakazi Nyakazi bica bishura ngo nyingizi aho ni muri The Fighter Production siyo turi twese mugabo abarundi bari amaze ngo inyoni kibutse kitavuze bacitse cyana aha rero ntago turabavumvyi kuko turabatumire niyo mpamvu ubona mu kwicara twatsinze itako tuticaye dusungaraye rero hari abarabivuze ati The Fighter Production bari ku TV bashatse muri hano hagati na hagati y'ukwezi utangura umwaka wa 2023 yuko bulansa ibikorwa bage kubandanya kandi akakabaya ka virgule bazotwereka igipoint kinini mu Misiri imbere nkuko nzigama Saboviane aje kubivuga mbere na Hassan Ibrahim Happy Famba abashikije bose ucyo rero nizera ko ari umugirwa mwiza w'abarundi wo gusangira kandi ahari zahurira abantu barenze 10-15 haba hariho ijambo rero ibi ni gukomeza ubunywanyi imigenderanire nivyerekana nka jewe mvugiye ku izina ry'abajournaliste dusanzwe turi hafi y'abanyamuziki n'akaranga cyangwa imico n'akaranga muri rusange biraboneka ko ari imigenderanire myiza yateza kutugenga kuturanga niyo nubona ko ari imigenderanire myiza irevre ubutumwire bose nibashe kuboneka ni dimanche ari imanza zo guca ku mazi n'ibindi arabandi babageza Bugarama n'ahandi mugabo urabona ko iyi mitwe yose iri ngaha amasore n'inkumi n'abapfasoni n'abagabo mwese ni kugurukundo reka rero twizere yuko mu gibango giwacu mu ba journalistes culturels surtout sinza ahandi mu bindi bihugu babita les journalistes d'accompagnement twe twakompanya l'art la culture la musique le cinéma tout ça mugabo ntitusabwa kunyinyurana n'abanyamuziki ntitusabwa kunyinyurana
gutegana imitego n'abanyamafilme n'ibikini biki twe turabaherekeza muri kote positif kuko nampamvu gani abaririmbyi biwacu abanyabuhinga biwacu nitwabagira bahatari apana kuzo mubona akagera kavuga ngo mure nkanuze ngo ase indimbo zingaye mu mwaka mure karakora iki iyo siyo hole yiwacu twebwe nduje gukosora niturabakosozi b'abanyabuhinga nituri n'aba expert uraze kuvuga ngo naka yaratevye kandi ariyo strategie de travail yiwe muri make rero novuga nti tuzokwama duronka imyanya kwigishanya yo kuzuzanya mu bumenyi mu buhinga n'ibindi mugabo gusa ni byiza ko imugirwa nk'uyu wobandanya wamaho ende wundi munsi hakaba n'abandi bagira nk'ibi reka natwege mbere mu minsi mikuru y'iwacu natwe muri journalisme kitwa turigereje ubunani bunini kandi buzoba bukomeye naho ngire tuzobona abanyamuziki baza kubishigikira abanyasinema baza kubishigikira ko n'ubutumwa ngira tuzobutanga n'abari mu bihinga abakomedian n'abari mu isindi bisata bitandukanye muri make rero reka mvuge nti ngakagwa kavuye ibunyongera hanyuma bavuze ngo nukuri ngahanga ibigega biraboga nijya sakoshi batweretse ngo ntirimwo ngo project gusa ngo yo birimwe n'imbabi inoti inzingwa kubw'ibyo rero reka mu munywere mutama nziga masabo na Hasani Ibrahimu tumunywere twiyongere ababoregwa baboregwe abataborezwa biboreze bagene batembagara bica ko ni hafi ya Tanganyika uwo zibana umurengera zisuke hajya hanyuma wewe kule naho kachata ataye hama umechangia Fighter Production hatuna kitu cha kuwalipa nikuombea tu dua Mwenyezi Mungu awasaidie atupe afya njema amina so mimi yangu nimeshiba niko sawa sema tu naona msosi bado uko pale lazima tupambane nao maana tutatuletea teka wewe kibodo naona msosi bado uko mingi sana mwatajisikia naenda kupakua tumeamua tarehe kama leo tufungue mwaka pamoja wale ya kwenda kufungua mwaka na watu wengine watu fulani hatuwezi tukawasema lakini tukasema acha tufungue mwaka na watu wenye wanatuma tunaonekana dunia nzima watu wenye wanatuma tunasikika ndani ya nchi na nje ya nchi so tukasema kidogo tuchangie tuko nacho tuchangie hapa sasa tuna mambo mengi ni kusema tu asante mubarikiwe Mwenyezi Mungu awape afya njema tena miaka mirefu ya kuishi amen muda tuko tunafanya vitu kama hivi amen